Good morning everyone วันนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็เหมือนฝนจะตกก็เป็นเรื่องธรรมชาติก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่เราเป็นหน้าที่ของธรรมชาติคือมีการเปลี่ยนแปลงการที่เราได้มาเรียนรู้ศึกษาธรรมะก็เป็นหน้าที่ของเราอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของธรรมชาติเท่าที่ควรก็ทำให้เราได้รับความทุกข์เพราะไม่เห็นความจริงคือความเปลี่ยนแปลงถ้าเราเห็นประโยชน์ของธรรมะสำหรับการดำเนินชีวิตเราก็จะมีศรัทธามีความเพียรมีความตั้งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติมีข้อธรรมข้อหนึ่งที่ผมชอบพิจารณาคือเป็นความเปลี่ยนแปลงของสังขารไม่ว่าจะสังขารไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมก็ไม่ว่าจะเป็นวัตถุต่างๆแม้ว่าตัวเราก็เป็นวัตถุอย่างหนึ่งก็เป็นสังขารก็มีการเปลี่ยนแปลงในด้านของนามธรรมก็เหมือนกันก็เป็นสังขารเรื่องของความคิดความพอใจไม่พอใจก็เป็นสังขารก็มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการปฏิบัติธรรมเมื่อเราไปอยู่ไหนทำอะไรแล้วก็นึกถึงความเปลี่ยนแปลงของสังขารเหมือนกับมีข้อธรรมเตสังบูปัสสโมสุขโขความเข้าไปสงบสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งการนี้ก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ชอบพิจารณาก็ทุกคนก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ตลอดเวลาในการปฏิบัติธรรม So good morning, and the weather is changing. So the weather, it's almost looks like it might rain this morning, and this idea of change, this sense of change is just one part of nature, and so we can look at that this is just something normal, and this is actually the duty of nature is to change in this way. We could say that nature's duty is to change all the time, and so we can use this as a contemplation of anicca, the inexorable change that's always happening. And when we look at what we call the sankhara, or the body and mind. Now, if we use this contemplation of change in our Dhamma practice, if we don't accept it, or we resist it, or we can't see it, then suffering follows right there. And we have suffering right there based on just not being able to see that change. And when we do contemplate this change, then we have, say, the rupa dhamma, the body. The body is, we contemplate that as one part of sankhara, or the conditioned realm, the conditioned world, or you could say also the body is just a material thing, what we call watu. It's just a material thing that is constantly changing, so we can reflect on it as part of nature that's constantly changing. And it as time goes on, it deteriorates and changes its state. And then the mind, which is the nama dhamma, the mind is the same. The mind also is within the realm of sankhara, so that also always is changing. And this is, we could say it's thought. We could think of sankhara in terms of the mind as thought. And the thought is always changing. So when we could say that it's our duty as practitioners to learn how to see change, learn how to accept change, we could say it's our duty as practitioners to learn how to flow with change. And it's like in the the final words, the final exhortation of the Buddha, where he says, Te san wu pasamo sukho, and that means the settling of
the conditions, the settling of all these sankharas is the true happiness, the highest happiness. So when we can see change, then those things can settle. So when, with this type of contemplation, we all need to think about it, and may all of us be able to hold this contemplation of impermanence, this contemplation of change, this contemplation of nature in our minds throughout the day.